Eh bien, chers amis, nous sommes ravis à nouveau de nous tenir ici devant vous ce matin pour un autre moment de partage de la parole de Dieu. Et nous voulons remercier le Seigneur parce que, eh bien, il nous a donné l'être, le mouvement, la vie. Et merci donc pour ce temps aussi qu'il nous donne pour pouvoir, eh bien, prendre un moment pour ouvrir sa parole, pour que nous puissions partager sa parole, non seulement entre nous, mais avec vous aussi. Alors, nous vous rappelons que cette semaine, nous ne sommes pas en direct, mais nous sommes en enregistrement. Mais vous pouvez toujours envoyer vos commentaires sur nos deux plateformes, YouTube et Facebook du Centre Média Adventiste. Et à ce moment-là, eh bien, nous pourrons répondre à vos questionnements, à vos questions et vous remercier aussi de vos interventions à chacun. Donc, une très cordiale bienvenue à chacun d'entre vous. Ensuite, nous avons notre technicien Mauna qui est là. Donc, bonjour Mauna et merci aussi à toi d'être là et merci pour les compétences, hein, qui sont là et nous voulons remercier le Seigneur parce que, eh bien, jour après jour, avec toi, eh bien, nous avançons et avec aussi nos internautes, hein, et nos auditeurs, auditrices de la radio La Voix de l'Espérance. Eh bien, je voudrais aussi souhaiter une très cordiale bienvenue à nos deux pasteurs qui sont là. Pasteur Tamanui, bonjour, bienvenue. Merci à toi d'être là et nous sommes vraiment ravis, ravis de t'avoir pour ce temps de partage de la parole de Dieu. Merci d'être là. Oui, bonjour Georges. Merci pour encore une fois, ben, ce moment béni que Dieu nous accorde pour, bien, encore une fois, le partage de sa parole. Je voudrais également, ben, souhaiter, ben, à nos chers amis auditeurs, auditrices, eh bien, une très bonne journée aussi, un très bon partage. Et que le Seigneur puisse nous bénir, eh bien, même souhaiter, ben, une bienvenue aussi à mon cher collègue pasteur Hiro, ainsi qu'à la technique. Et donc, que le Seigneur puisse nous accompagner durant ce partage de l'école du sabbat. Merci, merci infiniment, Pasteur Tamanui, ʻorometua Hiro, mea ʻoaʻoa e fārerei i teie poʻipoʻi, māuruuru tāpaparaʻa mai tā tātou haruharuraʻa i teie poʻipoʻi, e nā te Atua hoʻi e tauturu tātou i teie poʻipoʻi, e māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. ʻOia mau, ʻia ora na e George, tae noa atu ia Mauna, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei taime, nō te mea ʻua riro ia te mea faufaʻa rahi mau ā, ʻia nehenehe tātou ʻia paraparau, ʻia uiui, māuruuru maitaʻi i te mau taʻata atoʻa tei mātau i te faʻaroʻo mai ia tātou i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana, e ʻia ʻāpiti mai te Fatu ia tātou roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, hein. Alors, pasteur Tamanui, avant d'ouvrir notre partage de ce matin de la parole de Dieu, j'aimerais que tu puisses nous unir dans la prière. Merci. Nous allons prier. Éternel, notre Dieu, notre Père, nous voulons te remercier avant tout pour, bien, le souffle de vie, pour la nouvelle journée que tu as instaurée en chacun. Et Seigneur, pour ce moment béni que tu nous accordes, nous voulons, eh bien, nous inviter ton Esprit Saint à pouvoir nous accompagner, nous enseigner et aussi à tendre vers ce que tu voudrais, ben, que nous puissions mettre en pratique. Et aussi, Seigneur, que tu puisses, nous voulons disposer nos cœurs afin que tu puisses agir en nous et que, ben, toutes ces paroles que nous allons, eh bien, en parler puissent être fructifiantes pour chacun d'entre nous et particulièrement pour nos auditeurs, auditrices. Et donc, Seigneur, voici notre prière et nous t'invitons par le beau nom de ton Fils Jésus, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Amen. Bien, voilà, chers amis, nous sommes, eh bien, dans cette continuité de ce thème que nous avons commencé hier, donc le commencement, donc au pluriel, de l'alliance, donc les débuts de l'alliance ou bien l'ABC de l'alliance. Eh bien, notre texte de base pour nous, pour cette journée, se trouve dans Genèse chapitre 6, verset 18. Mais j'établirai mon alliance avec toi, tu entreras dans l'arche, toi et tes fils, ta femme et les femmes de tes fils avec toi. Donc voilà, nous sommes avec un des patriarches décrits donc dans la parole de Dieu, cités dans la parole de Dieu. Et j'aimerais demander à notre pasteur Tamanui de bien nous dire, voilà, qui c'est Noé. Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Merci beaucoup, Georges, pour la question. Alors, oui, tout à fait. Lorsqu'on parle d'alliance, eh bien, nous remarquons que plusieurs personnages de la Bible ont été convoqués, ont reçu de la part de Dieu, eh bien, une alliance. Et de la part de Noé, ben, nous remarquons dans Genèse chapitre 6, ben, on parle de cette histoire et je pense que la plupart d'entre nous le connaît, le déluge. Mais lorsqu'on veut parler du personnage de Noé, avant tout, nous voyons, eh bien, dans le chapitre 5, toute une généalogie, toute une postérité venant de Adam jusqu'à Noé, pour nous dire, en fait, qu'il y a une lignée qui a voulu garder l'alliance de Dieu, parce que, ben, il y a eu quand même plusieurs années, là, nous sommes même aussi après l'entrée du péché, mais Dieu a promis à Adam et à Ève, bien sûr, qu'il y aura un rétablissement de cette relation qui a été brisée par le péché. Mais pour que cette relation brisée puisse être restaurée, il a fallu, eh bien, garder l'alliance que Dieu a fait premièrement à nos premiers parents et que cette alliance puisse être perdurée de génération en génération. Et donc, nous arrivons, eh bien, dans le chapitre 6, nous voyons, eh bien, ce personnage de Noé qui a voulu, eh bien, garder cette alliance qu'il a reçue, bien sûr, de ses parents, de son arrière-grand-parent, pour nous montrer en tous les cas que dans le chapitre 6, nous sommes aussi dans un contexte bien précis lorsqu'on va parler du déluge, parce que, eh bien, le monde entier est entré dans une corruption, la corruption du genre humain. Le cœur de l'homme s'est dégradé à un point où Dieu a vu que cela devrait s'arrêter. Mais Dieu trouva, eh bien, un homme qui resta fidèle à ses alliances. Et donc, nous parlons du personnage de Noé. Et Noé, bien sûr, en gardant cette alliance, eh bien, a mis en place, eh bien, toute une fidélité par rapport à ce que Dieu lui a demandé. Et je pense que nous allons parler petit à petit de cette histoire du déluge et de la manière dont Dieu et Noé ont pu tenir et entretenir leurs alliances et qu'est-ce qu'ils ont pu le faire. Voici un peu, Georges, hein, en termes d'introduction par rapport à cette question. Merci, merci beaucoup, Pasteur Tamanui, hein. ʻOrometua Hiro, nehenehe ānei tā ʻoe, niʻa hoʻi i te ʻīrava tā tātou nō te poʻipoʻi, Tenete pene 6, ʻīrava 17, ʻo vai te taʻata ʻo Noa, nehenehe ānei tā ʻoe parau mai nō te taʻata ʻo Noa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, hou tātou haere i niʻa iā Noa i teie nei poʻipoʻi, mea tiʻa atoʻa ʻia faʻahaʻamanaʻo ia tātou roto i tō tātou, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i te ʻōmuaraʻa inanahi nei, ʻua faʻahiti ihora tātou i te parau nō te faʻaauraʻa, te faufaʻaraʻa nō te faʻaauraʻa. ʻUa hinaʻaro teie nei haʻapiʻiraʻa nā, mā te parau ē, parau nō te faʻaauraʻa mai te ʻōmuaraʻa. Hou te Atua i poiete mai te mau metua mātāmua, ʻua faʻaau te Atua te faʻaauraʻa ia Atamu rāua ʻo Eva, e te faʻaauraʻa ʻia nehenehe hoʻi ia rāua ʻia faʻaroʻo i te reo o te Atua, ʻia haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E ʻia haʻapaʻo anaʻe ʻo Atamu rāua ʻo Eva i te faʻanahoraʻa, e tupu te mau mea atoʻa mā te maitaʻi, ʻaita e faʻanahoraʻa e faʻahape i te faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻua ʻite pauroa tātou, ʻaita ʻo Atamu rāua ʻo Eva i haʻapaʻo i te faʻaauraʻa, e ʻua topa teie nei ao roto i te hara nā roto i te ʻōfatiraʻa rāua terā faʻaauraʻa rotopū ia rāua e tō rāua Atua. E teie nei poʻipoʻi, tē faʻahiti nei tātou i te mau faʻaauraʻa, tē tāmau noa ra te mau faʻaauraʻa, mai teie nei poʻipoʻi e haere ia tātou i niʻa i teie nei. ʻA tāpura tātou ʻua tū i tōna roʻo, pauroa te mau taʻata ʻua ʻite ʻo vau Noa, ʻoia hoʻi te taʻata ʻo tei piʻi i te mau taʻata ʻia tomo roto i teie nei pahi, nō te mea ʻua faʻaue te Atua iāna ʻia hāmani i te tahi pahi, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ō mai, nō te mea e tiruihia teie nei fenua, teie nei faʻanahoraʻa, ʻua faʻaau atoʻa te Atua te faʻaauraʻa rotopū iāna e ʻo Noa, ʻoia hoʻi, te paturaʻa ia, te hāmaniraʻa i teie nei pahi, nō te mea e ʻōpuaraʻa tā te Atua nō te haʻamouraʻa i te mau mea ʻino atoʻa ʻo tē ʻitehia ra i terā roto, roto hoʻi ia teie nei pene parau roto i te puta a Tenete. Teie nei roto i teie nei faʻaauraʻa, tē ʻite ra ia tātou, tē vai ra te tahi, parau tātou ē, ʻua tū tō rāua manaʻo, nō te mea tē vai ra te ʻōpuaraʻa tā te Atua nō teie nei ao, ʻo tei ʻī i te ʻino, e ʻua haʻamau te Atua i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻo Noa, ʻia fāriʻi mai, ʻia ʻite te tumu nō te reira faʻanahoraʻa, e ʻōpuaraʻa ia tā te Atua. E te mea tā te Atua e tīaʻi ra nō roto mai iā Noa, ʻia nehenehe hoʻi ʻōna ʻia faʻaroʻo, e ʻia peʻe i te reira mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e parau mai nei iāna. Nō reira, roto i te reira faʻanahoraʻa o Noa, te taʻata rahi o tā te Atua ʻia māʻiti. I terā ra tau, ʻia nehenehe ʻia faʻaroʻo, ʻia nehenehe ʻia ravehia teie nei ʻohipa, ʻia nehenehe terā faʻaauraʻa tō rāua ʻia manuia, e ʻia ʻite mai tātou ē, e aha mau atu ʻohipa ʻo tē tupu mai. I te taime i faʻaroʻo ai ʻo Noa, i haʻapaʻo ai ʻo Noa i teie nei faʻaauraʻa, ʻua ʻite ia tātou ē, ʻua tupu maitaʻi, mai tā te Atua i faʻaara mātāmua, ʻoia hoʻi mai te peu, e haʻapaʻo mai ʻoe i teie nei faʻaauraʻa, e faʻaora ia vau iā ʻoe e tae noa atu i tō ʻoe ʻutuāfare. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo mātāmua nō teie nei taʻata iā Noa, taʻata nō te Atua, te taʻata ʻo tē mataʻu i te Atua, ʻo tē faʻaroʻo i te Atua, ʻo tē peʻe i te mau faʻaueraʻa nō ʻō mai tōna Atua ra. Terā paʻi te tahi mau pāhonoraʻa mātāmua nō teie nei taʻata iā Noa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro nō te mau pāhonoraʻa nā ʻoe. Alors, pasteur Tamanui, n'hésite pas de revenir sur le contexte, hein, s'il y a encore des choses à dire sur le contexte. Alors, Dieu a fait une alliance avec Noé, hein, donc on vient sur cette alliance. Cette alliance, est-ce qu'elle était unilatérale ? Est-ce que Noé avait sa part du marché à respecter ? Merci beaucoup, merci beaucoup, pasteur Tamanui. Merci beaucoup, Georges. Alors oui, tout à fait. Hier, nous avons pu voir qu'une alliance, eh bien, c'est lorsque deux parties se rencontrent et essayent de trouver un arrangement. Et donc, dans cette alliance, il y a bien sûr des promesses. On avait vu ensemble hier les éléments fondamentaux d'une alliance. Il y a des promesses, il y a des obligations, il y a aussi le moyen par lequel, eh bien, cette alliance peut être faite. Et donc, dans le cas de Noé, bien sûr, on pourrait se dire, en tous les cas, que lorsque Dieu fait alliance avec l'homme, on pourrait se dire que Dieu fait tout. Dieu donne tout à disposition pour que l'homme puisse respecter cette alliance. Mais quel qu'il en soit, l'homme également a sa part. C'est-à-dire que l'homme, eh bien, est un être libre, est un être aussi doté de dons et de talents qui pourrait mettre à profusion, bien sûr, pour cette alliance. Et donc, c'était également pour le cas de Noé. Noé également a fait sa part, et sa part était de faire confiance aux promesses de Dieu, premièrement, et ensuite d'obéir à ce que Dieu lui a dit. Et donc, pour entrer en fait dans le contexte, c'est pour nous dire ensuite, mais pourquoi il y a eu ce déluge dans le temps de Noé ? Eh bien, la Bible nous dit, eh bien, déjà dans le chapitre 6, au verset 5, il est dit : « L'Éternel vit que la méchanceté des hommes était grande sur terre, et que toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. » Pour nous dire, eh bien, que à l'époque de Noé, eh bien, l'humanité, l'homme était corrompu à un point où il n'y avait plus de retour possible. Et lorsqu'on revient vers le chapitre, toujours dans le chapitre 6, verset 11 et 12, il nous est dit : « La terre était corrompue devant Dieu, la terre était pleine de violence. Dieu regarda la terre et voici, elle était corrompue, car toute chair ou tout homme avait corrompu sa voie sur la terre. » Et lorsqu'on regarde la racine hébraïque du mot corrompu, eh bien, cela souligne également ce mot détruit. La terre était détruite, était à un point où, voilà, il n'y avait plus de possibilité de revenir en arrière. Autrement dit, l'homme, à l'époque de Noé, eh bien, a choisi et il a scellé sa destinée en disant que non, mes pensées, eh bien, resteraient les mêmes. Je suis sur la position que j'ai prise. Mais heureusement, ben, que Dieu a trouvé un homme dont le nom de Noé, qui a voulu garder cette alliance qu'il a reçue, bien sûr, de la part de ses parents, premièrement. Mais voilà qu'il y a eu une rencontre entre Noé et Dieu, où Dieu va, eh bien, marquer, il va même lui assurer, ben, que cette alliance qui va être faite, eh bien, sera remplie de promesses, remplie, voilà, de bénédictions, si du moins, eh bien, Noé, eh bien, fait sa part dans le sens où il place sa confiance en Dieu et l'obéit, dans le sens, non pas par crainte, mais par amour, parce que, bien, l'alliance est faite toujours sur des bénédictions. Et on remarque, en tous les cas aussi, dans le verset 18, c'est le verset clé de ce jour, on nous dit : « Mais j'établis mon alliance avec toi, tu entreras dans l'arche, toi et tes fils, ta femme et les femmes de tes fils avec toi. » Pour nous dire que lorsque l'on fait alliance avec Dieu, il y a un impact très fort sur la famille. Pour nous dire que nous sommes, lorsque Dieu veut faire alliance avec l'homme, Dieu pense également à son entourage. Dieu pense vraiment à ce que l'homme, avec sa famille, eh bien, puisse avoir la vie, tout simplement. Et donc, cette relation dans l'alliance est non seulement unilatérale dans le sens, bien sûr, que Dieu fait tout son possible pour que cette alliance puisse être respectée, mais l'homme également a sa part. L'homme, eh bien, entre aussi dans cette optique qu'il a le choix et qu'il devrait entretenir son choix en obéissant à cette alliance. Voici un peu, Georges, ce que je pourrais dire, hein. Merci, merci beaucoup, Pasteur Tamanui, hein. ʻOrometua Hiro, ʻia feruri nei paʻi tātou teie faʻaauraʻa roto pū ia te Atua e ʻo Noa. Hōʻē anaʻe taʻata tē faʻaroʻo teie faʻaueraʻa, te uiraʻa, e tuhaʻa ānei tā Noa roto teie faʻaauraʻa? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻia māramarama maitaʻi tātou, roto i te tahi faʻanahoraʻa faʻaauraʻa, e au hoʻi te tahi, e piti tuhaʻa, e piti taʻata, e piti pupu. Mai te peu ʻaita e hōʻē noa, ʻaita e nehenehe te tahi faʻaauraʻa nehenehe e faʻatupu. E au hoʻi e piti vāhi, piti pae. ʻOia hoʻi, roto pū i te Atua, i roto pū atoʻa ia Noa. ʻŌmuaraʻa ʻua ʻitehia faʻaauraʻa roto pū i te Atua, e ʻo Atamu rāua ʻo Eva. E i ʻō nei, roto i teie nei faʻaauraʻa, e au hoʻi e piti pae roto i te faʻanahoraʻa nō te faʻaauraʻa. E roto i terā piti pae, e au atoʻa tātou ʻia māramarama, e tuhaʻa anaʻe tā te tahi e te tahi. E ʻite paʻi nehenehe teie nei faʻaauraʻa, hōʻē pae noa e haʻapaʻo, e te tahi pae, ʻaita paʻi e haʻapaʻo. Te ʻohipa o te fifi i tupu, roto pū ia te Atua rāua ʻo Atamu rāua ʻo Eva. ʻAita Atamu rāua ʻo Eva i peʻe faʻahou, i haʻapaʻo faʻahou i tō rāua pae, e ʻua fifi teie nei ao. Teie taime, tē ʻite ra tātou ē, ʻua ʻite te Atua te fifi ra. E roto i te fifi, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua ʻia faʻatītīʻaifaro i te reira faʻanahoraʻa. E ʻua māʻiti faʻahou ā te Atua i te tahi taʻata tāvini ʻē atu ā, ʻoia hoʻi teie nei taime, tē paraparau nei tātou te parau nō Noa. Terā tōna auraʻa, te tumu o te Atua hinaʻaro e faʻaau faʻahou i te faʻaauraʻa e ʻo Noa, hōʻē noa faʻanahoraʻa nō te faʻaroʻoraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie nei parau, nō te mea te parau teie nei ʻīrava tā te ʻorometua Tamanui faʻahitihia ra, ʻite aʻera Iehova roto i te Tenete i te pene 6, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻite aʻera Iehova, e ʻino rahi tō te taʻata o te ao nei. E ʻua ʻino anaʻe te mau manaʻo atoʻa, e te mau ʻōpuaraʻa atoʻa o te ʻāʻau i te mau mahana atoʻa ra. Nō te aha teie nei ao ʻino ai? Nō te mea ʻaita te taʻata i haʻapaʻo faʻahou te mea i faʻaauhia, ʻōmuaraʻa, e ʻōmuaraʻa e tae roa mai i teie nei taime. E nā roto i teie nei faʻaauraʻa, parau tātou faʻaauraʻa ʻāpī, roto pū i te Atua e ʻo Noa, ʻua hinaʻaro te Atua tātaʻi. ʻIa nehenehe teie nei faʻanahoraʻa ʻia maitaʻi faʻahou, mai tāna i ʻōpua mai i te ʻōmuaraʻa. E ʻua faʻaau ʻōna. Te tuhaʻa a te Atua, ʻimi te mau rāveʻa ʻia nehenehe ʻia vaiihohia te ʻino, ʻia vaiihohia te ʻino hiti, e ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora roto i te maitaʻi. E aha tāna ʻōpuaraʻa, e te ruiraʻa ia i teie nei fenua. E teie nei faʻanahoraʻa, teie nei faʻaauraʻa, e au ia hōʻē taʻata, hōʻē tāvini, ʻo tē faʻaroʻo i tōna reo, e ʻo tē peʻe i te mau faʻaueraʻa. E aha tāna faʻaueraʻa? Tē parau ra ʻōna ia Noa ē, hāmani ʻoe i te pahi. Nō te mea pauroa te mau taʻata, e tītau ʻoe ia rātou ʻia tomo roto i teie nei pahi. Tae noa atu ia ʻoe, ia ʻoe Noa, e tō ʻoe ʻutuāfare, ʻia tomo atoʻa mai ʻoe roto i teie nei pahi. Terā te tuhaʻa a Noa. E aha te tuhaʻa a te Atua? Te tuhaʻa a te Atua, te rui i te fenua, faʻaora te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro i te faʻaroʻo i te reo o tōna Atua, e ʻo tē peʻe i te hinaʻaro o tōna Atua. Terā ia te mau faʻanahoraʻa, terā te mau faʻaauraʻa, terā te mau ʻohipa o tē faʻauehia, e ui tātou ʻua haʻapaʻo ānei ʻo Noa i te reira faʻanahoraʻa? ʻO tātou ē, nō te mea ʻua faʻaorahia ʻoia. Te vāhi fifi ra, ʻo reira te vāhi ʻoaʻoa tātou, parau mau, ʻua faʻaau te Atua iāna, e ʻo Noa, terā rā, ʻo vai tei faʻaorahia? Tē nā ʻō ra te mau taʻata atoʻa o te hinaʻaro i te tomo roto i teie nei pahī. E ʻua ʻite pauroa tātou e vāhi peʻapeʻa roa, mea iti roa, ʻo tātou e ʻo Noa anaʻe tōna ʻutuāfare ʻo tei faʻaorahia nō te aha? Nō te mea ʻua faʻaroʻo rātou i te reo o te Atua, ʻaita rātou i ʻore i faʻaroʻo i te reo o te Atua. Terā ia te faʻaroʻo tātou, haʻapaʻo terā faʻaauraʻa tātou e tō tātou Atua, e ʻite ia tātou e roʻohia mai te pohe. Terā paʻi ia te tahi parau, nehenehe e faʻahiti nō teie nei uiraʻa tā ʻoe e te taeaʻe Georges. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. Pasteur Tamanui, on a vu donc dans ce personnage de Noé qu'il a obéi, hein, vous, tous les deux, vous l'avez cité, donc cette obéissance à la parole de Dieu, à l'ordre de Dieu, de construire une arche pour le salut, bien sûr, de tout être humain qui voudrait être sauvé, mais aussi pour les animaux, pour préserver les races animales. Alors, dans cette obéissance, est-ce que nous sommes déjà dans ce salut non seulement par la foi, au travers de la foi, mais par les œuvres aussi, sachant qu'il a construit pendant 120 ans, et pendant 120 ans, il a prêché la repentance pour pouvoir, eh bien, sauver un maximum de personnes, hein. Alors, est-ce qu'on est déjà dans l'œuvre, dans les œuvres de la foi ? Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Oui, merci beaucoup, Georges. Alors, en effet, lorsqu'on voit que Noé mit en action ce que Dieu lui a demandé, je pense que la foi est non simplement une croyance, n'est non seulement une façon de faire confiance, mais cette foi devait nous pousser à agir. Et c'est tout à fait, en fait, le débat qu'il y a eu dans l'épître de Jacques. J'aimerais vous lire, ou dans Jacques chapitre 2, du verset 17, il est dit : « Il en est ainsi de la foi. Si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. » Pour nous dire que la foi et les œuvres vont de pair. Dans le sens où les œuvres ne nous permettent pas d'être sauvés. C'est la foi. Mais la foi nous pousse à agir. Et c'est la raison pour laquelle dans Hébreux chapitre 11, on nous parle bien sûr de, on nous donne une définition de la foi où on dit : « Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère », mais ensuite on nous dit une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Une démonstration, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui devrait dégager en celui qui a foi en Dieu. Et donc Noé, lorsqu'il a reçu, eh bien, cet appel de Dieu de construire un arche pour que cette arche puisse être un moyen de salut pour le monde entier et aussi notamment pour les animaux, eh bien, Noé a déjà été non simplement dans la foi, c'est-à-dire qu'il avait fait confiance en Dieu, dans ce qu'il avait dit, dans les promesses, mais aussi dans cette alliance que Dieu a fait. Et cette foi, eh bien, lui a poussé à agir naturellement. Non pas parce que, eh bien, il désirait être sauvé, mais parce que sa foi lui a poussé à agir, tout simplement. C'est ce que j'essaie de vouloir dire, hein. Et donc, nous, dans le cas de Noé, dans tous les cas, on remarque dans le chapitre 6 du verset 22, où on nous dit : « C'est ce que fit Noé. Il exécuta tout ce que Dieu lui avait ordonné. » Autrement dit, là, on parle de la foi de Noé. C'est pourquoi également, dans Hébreux chapitre 11, on voit, eh bien, ce personnage qui se retrouve dans les héros de la foi. Non pas parce que c'était un homme extraordinaire, mais parce que sa foi était extraordinaire, dans le sens où sa foi a été également mise en action par rapport à cette construction de l'arche, de son arche, de l'arche que Dieu lui avait dit de faire. Et pendant 120 ans, comme tu viens de le souligner, Georges, eh bien, pendant 120 ans, il construisait, mais en même temps, il proclamait l'évangile parce que, bien, l'arche était un symbole, était le moyen par lequel, eh bien, Dieu voulait sauver l'humanité. Voici un peu ce que je pourrais dire, Georges. Merci, merci beaucoup, pasteur Tamanui, hein. ʻOrometua Hiro, hein, ʻia hiʻo na paʻi tātou ia Noa, ʻua faʻaroʻo ʻōna te faʻaueraʻa a te Atua. Nehenehe ānei tātou e parau ē teie faʻaroʻo tō Noa, teie hoʻi e faʻaroʻo enfin, te ʻohipa nā roto i te faʻaroʻo, māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi. Hinaʻaro e faʻahiti i te ʻīrava roto i te Iakobo i te pene 2, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e aha te faufaʻa, e au mau taeaʻe, ʻia parau mai te hōʻē ē, e faʻaroʻo tōna, e ʻaore rā e ʻohipa, e ora ānei ʻoia i te faʻaroʻo? Parau mau, roto i tō tātou nei oraraʻa, tē rave nei tātou i te mau ʻohipa, mai tā Noa atoʻa i rave. ʻUa faʻaroʻo Noa i te reo nō ʻō mai te Atua i te nā ʻō ra ē, e hāmani ʻoe i te tahi pahī rahi, ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia tomo i roto. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua pāpū ia Noa ē te reira faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. E ʻaita ʻōna e nehenehe e parau noa ē, nā reira ia, ʻaita rā ʻōna e nehenehe e rave i te tahi ʻohipa. Nō te mea nā te faʻaroʻo e tūraʻi ra iāna i te hāmani i teie nei pahī, nā te faʻaroʻo e tūraʻi ra ia Noa, ʻia nehenehe ʻia piʻi i tōna ʻutuāfare ʻia tomo atoʻa i roto. E nā te faʻaroʻo atoʻa e tūraʻi te mau taʻata atoʻa i te tiʻaturiraʻa i te parau ē, ʻoia mau e tīruihia te fenua. E parau hoʻi nō te tīruiraʻa, parau nō te ua i terā ra tau, e ʻita te reira faʻanahoraʻa e tiʻaturi, e tāʻue-noa-hia i terā ra tau. Nō te mea ʻaita te taʻata i ʻite ana i te ua i te toparaʻa, nō muri roa mai te ua i te toparaʻa. ʻŌmuaraʻa, e te tahi faʻanahoraʻa e faʻahiahia nō te parau nō te ʻohiparaʻa, nō te faʻaroʻoraʻa. Parau mau, hou tātou e rave i te tahi ʻohipa e rohi ē, e au tātou ʻia tiʻaturi nā mua ē, te mau parau atoʻa o tā te Atua e parau mai ra, e parau mau ana ia, e au ia tātou ʻia aha, ʻia peʻe, nō te mea, tē tiʻaturi pāpū nei au ē, ʻo tātou atoʻa, te mau parau atoʻa tā te Atua, mea tano ia, e au ia tātou ʻia faʻaroʻo. Te mea pāpū ra ʻia faʻahiti i roto i te parau nō te faʻaauraʻa, tē vai ra hoʻi te parau, e faʻaroʻo, e tiʻaturi tātou, e muri mai, tē tītau atoʻa mai ra te Atua ia tātou, ʻia rave te mea, nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻoia mau, tē tiʻaturi pāpū nei au ē, e rave tātou, nō te mea, tē faʻaue mai nei te Atua ia tātou i te rave i te tahi ʻohipa. Teie nei nō tātou i teie nei mahana, e aha tō tātou tiʻaraʻa i mua i te parau nō te faʻaroʻo, e nō te ʻohipa, nā tātou pāʻatoʻa ia te reira e pāhono mai. E ʻita tātou e nehenehe e rave noa i te tahi ʻohipa ē, mai te peu ʻaita tātou e tiʻaturi ē, e parau mau, ʻaore rā ʻohipa tano hoʻi te reira ʻo tātou e rave nei. E au rā tātou ʻia tiʻaturi nā mua roa, e muri mai, ʻia rave tātou nō te mea, tē pāpū ra ia tātou ē, te mea tātou e rave nei, e mea tano hoʻi te reira i mua i tō tātou Atua. Nō reira, nā tātou pāʻatoʻa ia e hiʻo mai, e fāfā mai, e aha tō tātou tiʻaraʻa i roto i te mau parau e faʻaroʻohia nei tātou, e tae noa atu i te mau ʻohipa ʻo tei hinaʻarohia nei i te rave, ʻaore rā, ʻo tei ravehia mai i mūtaʻa iho. Terā paʻi te pāhonoraʻa nō te reira te parau nō te faʻaroʻo, e nō te ʻohipa. Te pāhonoraʻa o Iakobo i te pene 2, ʻoia, i te ʻīrava 17, nā ʻō ra, ʻoia atoʻa te faʻaroʻo, ʻaore ʻohipa ra, e mea pohe ia, i te mea tē vai hōʻē noa ra. ʻAita e nehenehe e faʻataʻa ʻē te parau nō te faʻaroʻo e te ʻohipa. Mai te peu e faʻaroʻo tātou, e ʻohipa hoʻi tātou i muri mai nō te mea nā te faʻaroʻo tātou e tūraʻi ra i te rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro nō te mau pāhonoraʻa nā ʻoe i te poʻipoʻi nā tātou. Alors, pasteur Tamanui, alors nous sommes pécheurs et personne n'est dupe et tout le monde le sait, nous sommes enclins à pécher, à désobéir. Est-ce que la loi, pas la loi, est-ce que l'alliance faite à Noé, faite aux patriarches et faite aussi à nous aujourd'hui, est-ce que cette alliance peut nous aider à être plus obéissants, en tous les cas, les retombées, en tous les cas, de cette alliance ? Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Merci beaucoup, Georges. Alors, en effet, c'est la raison pour laquelle il nous faut bien vraiment définir l'alliance, parce que dans cette alliance, lorsque Dieu fait alliance avec l'homme, il y a un moyen par lequel, eh bien, cette alliance s'accomplisse. C'est-à-dire que Dieu, en fait, va également instituer, comment dirais-je, un moyen de pardon, de restauration, de salut, et par lequel, eh bien, l'homme puisse entrer dans cette alliance et puisse grandir également avec cette alliance. C'est-à-dire que Dieu vient au niveau de l'homme, premièrement, et à son niveau, eh bien, ils cheminent ensemble pour que, eh bien, la foi de l'homme puisse grandir et puisse arriver, eh bien, à sa perfection. Je prends le cas, eh bien, de Noé. Par exemple, Noé, lui, on nous dit que 120 ans, il était en train de construire l'arche, mais on ne nous dit pas combien de temps, eh bien, il a marché avec Dieu. Parce que la Bible nous précise bien que dans le verset 9 du chapitre 6, on nous dit que voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste et intègre dans son temps. Noé marchait avec Dieu. Et il faut savoir, bien sûr, que Noé, à ce temps-là, avait à peu près 500 ans. Donc, pour nous dire, en fait, combien de temps Noé a-t-il marché avec Dieu pour que Dieu ensuite lui dit, voilà, je fais alliance avec toi dans le sens où il y aura un déluge et j'aimerais que tu puisses construire un arche pour que, ben, cette arche puisse servir, ben, de salut pour l'humanité. Mais on ne dit pas combien de temps Noé a marché avec Dieu. Pour nous dire, eh bien, que cette alliance nous permet, bien sûr, de grandir dans la foi. Et c'est tout à fait ce que Jacques aussi nous dit dans Jacques chapitre 2, au verset 22, on nous dit, tu vois que la foi agissait avec ses œuvres. On parlait de foi et œuvres, mais que par les œuvres, la foi fut rendue parfaite. C'est-à-dire que tout en étant dans cette relation avec Dieu, tout en marchant avec Dieu, eh bien, Dieu fera le nécessaire pour que l'on puisse grandir dans la foi au travers peut-être des situations, au travers des expériences, au travers de notre communion avec lui. Et c'est tout à fait le cas pour Noé. Noé a marché avec Dieu et il y a eu un moment où Dieu l'a appelé à construire un arche pour que cette arche puisse servir de salut pour l'humanité. Et c'est ce que Noé fut et exécuta selon l'ordre de Dieu, parce que sa foi s'est grandie, sa foi s'est développée, et maintenant l'obéissance s'en est suivie naturellement. Et donc pour nous aussi aujourd'hui, eh bien, cette alliance que Dieu fait, il nous arrive bien sûr de rompre cette alliance. Non pas que Dieu, je veux dire, c'est lui qui le rompt. Non, c'est nous-mêmes. Et même tu viens de le dire que nous sommes enclins au péché. Mais quel que l'on soit, Dieu reste fidèle dans ses alliances. Et ce qui est beau, en tous les cas, parce que nous allons voir toutes sortes de personnages de la Bible qui, même eux, lorsqu'ils ont reçu l'alliance que Dieu leur a fait, eh bien, dans un moment, dans un temps de leur vie, eh bien, ils ont lâché, ils se sont retirés de cette alliance. Mais Dieu leur a permis d'avoir une autre chance, une autre opportunité de restaurer cette alliance. Et donc, ces personnages ont pu reprendre, eh bien, le chemin et rentrer dans l'alliance que Dieu leur a fait. Et donc, c'est pour nous une assurance pour dire, bien sûr, que Dieu est toujours un Dieu fidèle dans ses alliances et un Dieu qui veut toujours que nous puissions, eh bien, rester connectés à lui pour que, à la fin, et comme on vient de le dire hier, tout est bénéf pour nous, en tous les cas. Tout est bénéfique pour nous, dans le sens où Dieu reste fidèle, Dieu veut toujours faire alliance avec nous, et à chaque fois où Dieu fait alliance, il y a toujours une bénédiction, il y a toujours un bienfait que l'homme pourrait en retirer pour lui. Merci. Māuruuru, māuruuru, pardon, merci, merci beaucoup, Pasteur Tamanui, hein. ʻOrometua Hiro, hein, ʻia hiʻo na paʻi tātou tō tātou e huru taʻata nei, te huru hara, e nāhea paʻi tātou, e nehenehe ānei teie faʻaauraʻa rotopū ia te Atua e ʻo tātou, e tauturu ia tātou, ʻia ʻore paʻi hara faʻahou, ʻia ʻore faʻahou paʻi e turituri faʻahou? Māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro. Māuruuru i teie uiraʻa, e piti ia faʻanahoraʻa e nehenehe e pāhono roto i teie uiraʻa tā ʻoe, ā? Te parau nō te faʻaauraʻa, e nehenehe tātou e parau ē, te parau nō te faʻaauraʻa, ʻua riro i te reira e pāruru rahi nō tātou, e manaʻo tāmahanahanaraʻa ia tātou. Nō te mea i ʻō nei i rotopū ia te Atua e ʻo Noa, tē nā ʻō ra ē, e tīrū vau i teie nei ao. E parau ʻāpī faʻahiahia, ʻaore parau ʻāpī ʻoaʻoa ānei te reira? ʻAita. Mea hinaʻaro rā te Atua e faʻaara, parau mau, e tīrū vau i te fenua, terā rā. Mai te peu e faʻaroʻo mai ʻoe i tāʻu parau, haʻapaʻo mai ʻoe i tāʻu mau faʻaueraʻa, e faʻaorahia ʻoe, ʻeiaha ʻoe e fifi. Nō reira, nō Noa, mai te tiʻaturi pāpū nei au ē, ʻua riro teie nei faʻaauraʻa e parau haʻapāpūraʻa ʻoia mau, noa atu ā e tīrūhia te fenua, e haʻamouhia te mau mea atoʻa, terā rā, ʻaita te Atua e haʻamou iāʻu, nō te mea e faʻaroʻo ra vau i tōna reo, e nāna i arataʻi ē, ʻua riro ia te parau nō teie nei faʻaauraʻa ei tāmahanahana, ei pāruru, ei parau haʻapāpūraʻa ē, noa atu ā teie nei fifi e tīaʻi mai ra i teie nei ao, ʻaita rā te Atua e hinaʻaro i te haʻamou iāʻu, nō te mea ʻua hinaʻaro i te haʻapaʻo i te auraro i teie nei faʻaauraʻa. Roto i te parau nō te tiʻaraʻa o te taʻata, parau mau. Tē vai ra teie nei hara, ʻaita te hara i haʻamauhia atu ra, ʻaita ʻo Tātane i haʻamauhia atu ra. Nehenehe ānei tātou e parau ē, e ʻite tātou e hara faʻahou. Tē parau nei au ē, e ʻere ia te tahi faʻanahoraʻa mea ʻōhie nō te taʻata, terā rā, tē ʻimi nei tātou i te mau rāveʻa, ʻeiaha tātou e topa ʻōhie nō roto i te mau herepata o tā Tātane e tuʻu mai nei i roto ia tātou. I te parau mau rā, te parau nō teie nei faʻaauraʻa, e au te reira faʻanahoraʻa e haʻapāpū mai, te faʻaitoito mai ia tātou. I roto i tō tātou nei oraraʻa, te mau mahana atoʻa, tē fārerei nei tātou i te tahi mau fifi, i te tahi mau faʻanahoraʻa e parau tātou ē, ʻua fifi tō tātou nei oraraʻa. ʻUa hinaʻaro mai te Atua nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, roto i te parau nō te faʻaauraʻa, mā te haʻapāpū mai ia tātou mai te peu, ʻua hinaʻaro tātou e faʻaroʻo i te reo o tō tātou Atua, haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua, eʻita te Atua e vaiiho noa ia tātou i roto i teie nei mau fifi, i roto i teie nei mau ʻino, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, mai tāna i faʻaau Atamu rāua Eva, mai tāna i faʻaau ia Noa, e tae noa atu ia Aperahama, e tae noa atu i te tahi mau taʻata atoʻa nō roto i te parau a te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻapāpū mai ia tātou, eʻita ʻōna e faʻaruʻe i tāna ra mau tamariʻi, eʻita ʻōna e faʻaruʻe te mau taʻata ʻo tei faʻaroʻo i tōna reo, ʻo tei haʻapaʻo i tōna hinaʻaro. Terā ia te parabole tā te Atua hinaʻaro e vaiiho mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, nā tātou pāʻatoʻa e hiʻo mai, nō te mea ʻua riro teie nei mau ʻāʻamu, teie nei mau hiʻoraʻa mai ia Noa, mai ia Aperahama, e tae noa atu ia Mōte mā, e riro e parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei mahana. ʻAita te reira faʻanahoraʻa i taui noa aʻe tae roto i teie nei mahana. Tē faʻaau nei te Atua te faʻaauraʻa rotopū iāna e ʻo tātou atoʻa i teie nei mahana. Te uiraʻa rā, ʻua hinaʻaro ānei, ʻaore rā, tē faʻaroʻo ra ānei tātou i te reo o tō tātou Atua, tē haʻapaʻo ra ānei tātou i teie nei faʻaauraʻa rotopū ia tātou i tō tātou Atua, te reira pāhonoraʻa, tei roto pauroa ia tātou, e au tātou ʻia ui, e au atoʻa tātou ʻia pāhono. ʻUa ʻite rā tātou ē te hopeʻaraʻa mai te peu haʻapaʻo tātou i te reo o tō tātou Atua, e maitaʻi hoʻi ia tō tātou i muri mai. Terā paʻi te pāhonoraʻa, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro nō te mau pāhonoraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, hein. Alors, nous avons un texte, alors j'ai un doute sur la référence, mais je vais quand même dire la référence, Ésaïe 54, verset 9, qui nous dit : Il en sera pour moi comme des eaux de Noé. J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. Je jure de même de ne plus m'irriter contre toi et de ne plus te menacer. Donc voilà, de par le monde, nous observons encore des inondations, des déluges, mais localisés, hein, voilà. Donc Dieu nous a promis de ne plus avoir de déluge. On peut lui faire confiance. Mais la fin de toute chose est bientôt arrivée, hein, donc c'est plus le déluge d'eau qui se déversera sur la terre, mais c'est ce déluge de feu, donc pasteur Tamanui. Donc, on croit en la promesse de Dieu qu'il y aura plus de déluge, mais on croit aussi en sa promesse que la fin de toute chose arrive. Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Qu'en penses-tu ? Oui, merci Georges. Alors, tout à fait. Lorsque on voit les promesses de Dieu et on voit ce que Dieu a prédit et les choses s'accomplissent, prenons le cas, ben, bien sûr, de cette époque de déluge. Dieu avait prédit qu'il y aurait un déluge, mais un déluge mondial, un déluge qui va toucher toute la terre. Et c'est le cas, ben, que aujourd'hui même, il y a eu, j'ai vu un documentaire, en tous les cas, qui précise vraiment qu'il y a eu un déluge parce que la façon dont les montagnes ont été bousculées. Je prends le cas pour le canyon. Il y a eu beaucoup d'archéologie, il y a eu beaucoup de, comment on appelle ça, de géologistes, ceux qui étudient les cailloux, qui remarquent bien sûr qu'il a fallu avoir un torrent d'eau pour pouvoir creuser des canyons que nous avons aujourd'hui. Et ils se sont appuyés sur le fait de l'histoire du déluge pour nous dire que le déluge a bel et bien existé. Alors, je prends un aspect, bien sûr, pour ceux qui ont du mal à croire en ce que la Bible dit. Mais nous avons bien sûr des preuves, des preuves scientifiques qui approuvent ce que l'histoire de la Bible raconte. Et maintenant, pour nous, en tant que chrétiens, eh bien, tout ce que la parole de Dieu nous dit, on devrait aussi nous prendre conscience que ce que Dieu dit, la chose arrivera. Là, il avait dit au temps de Noé qu'il y aurait un déluge. Le déluge s'est fait. Mais maintenant, à notre temps, Dieu a dit que il n'y aura plus de déluge. Et même, il a promis, mais maintenant, nous trouvons bien sûr des tsunamis, mais c'est qu'à niveau local. Mais Dieu a promis qu'il y aura aussi, encore une fois, une destruction de la terre, non plus par l'eau, mais par le feu. C'est dans les épîtres de Pierre qui soulignent ce fait. Et même, il avait promis, il a promis qu'il y aura, eh bien, ce jour glorieux dont il parle, eh bien, que son Fils reviendra pour chercher, eh bien, ceux et celles qui ont voulu garder cette alliance, qui ont voulu rester et vivre pleinement cette alliance. Et donc, c'est pour nous un encouragement pour dire ce que Dieu fait, ce que Dieu dit, il le fera. Et que nous puissions, eh bien, faire confiance et en même temps, bien sûr, l'obéir dans le sens où c'est un Dieu d'amour, c'est un Dieu qui nous encourage, c'est un Dieu qui nous rassure, un Dieu qui veut toujours notre bien. Et c'est vraiment une opportunité, même une occasion en or de voir ce que Dieu dit, eh bien, il le fera. Et lorsqu'il nous dit que nous allons traverser des moments de persécution, des moments de détresse, eh bien, c'est tout à fait le cas aujourd'hui. Nous sommes vacillés de tous côtés par, ben, tout ce qui nous entoure, par les aléas de la vie, par la crise sanitaire, et ensuite là, on entend une crise économique, mais qui ne rassure en rien le monde. Et la Bible, on a déjà tout prédit cela. Et maintenant, c'est tout à fait à nous, de notre ressort, à nous de faire confiance et d'agir en conséquence. C'est-à-dire que notre confiance ne devrait pas simplement rester, ben, dans notre pensée, mais elle devrait aussi, eh bien, agir dans nos faits et gestes, dans notre façon de nous relier les uns les autres, dans notre façon où nous devons mettre en application ce que Dieu demande de nous, non pas pour nous embêter, mais parce qu'il sait que à chaque fois, lorsque Dieu donne un ordre, Dieu donne un commandement, il y a toujours un bienfait pour l'homme. Lorsque Dieu a dit à Adam, tu ne mangeras pas de ce fruit et tout, c'était pas pour le limiter ou pour lui dire, non, tu es une créature et tu devrais me respecter. C'est pas ça, en fait. C'est pour nous dire, eh bien, que je place un commandement, c'est pour te protéger, pour faire en sorte que tu aies un cadre dans lequel, eh bien, tu pourrais m'aimer également. Et pour nous aujourd'hui, eh bien, Dieu nous appelle à l'obéissance, mais avant d'obéir, Dieu nous appelle d'abord à la confiance, de lui faire confiance pour ensuite, eh bien, mettre en application cette confiance. Et mettre en application cette confiance, c'est tout simplement l'obéissance, une obéissance par amour et non par crainte et non par peur. Et aujourd'hui, malheureusement, on voit beaucoup de chrétiens qui se tournent vers Dieu, non vraiment par amour, mais par peur, par crainte, par le fait que, eh bien, à cause de toutes ces choses, eh bien, je tourne vers Dieu et on voit que c'est des choses, c'est toujours sur un intérêt personnel, alors que lorsqu'on passe du temps avec la parole de Dieu, eh bien, tout ce qui est, tous nos intérêts personnels, tout ce qui est égo en nous, eh bien, elle s'enlève et elle permet de voir, eh bien, bien sûr que l'alliance que Dieu nous fait et l'alliance que nous devrons faire avec Dieu, elle se fait par amour et non par intérêt personnel. Donc voilà un peu, Georges, pour nous aujourd'hui, dans ces temps de la fin que nous vivons. Merci, merci beaucoup, pasteur Tamanui, hein, pour tes éléments de réponse. ʻOrometua Hiro, ʻia oti ā paʻi te tirui, ʻua ʻeufe te Atua i te ʻōna haʻamou ʻaha teie nei ao nā roto te tirui. Terā rā, i mua nei ia tātou, e mau te mau mea atoʻa, e nā te Atua hoʻi e haʻamou te reira nā roto te auahi. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie ʻeuferaʻa tā te Atua? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa tā ʻoe. I roto i te mau parau atoʻa i teie nei anotau parau mau, teie mahana tē topa nei te ua, tē ʻite ra tātou i te mau vaipuʻe. Nehenehe ʻoia te taʻata e parau ē, te reira mau faʻanahoraʻa tā te Atua parau ē, e ʻaʻamu noa te reira, e ʻere te faʻanahoraʻa o te tupu mau ā. Te mea faufaʻa roa nō te haʻamanaʻoraʻa, te parau tā te Atua e parau ā, nō te nā ʻō ra ē, e tīrui vau i teie nei ao. ʻAita te Atua e parau e tīrui vau te vāhi o tā ʻoutou e noho nei, ʻaore rā tō ʻoutou motu, ʻaore rā te vāhi tā ʻoutou e faʻaea nei. Tē parau ra te Atua e tīrui vau i teie nei ao, terā tōna auraʻa, mai te peu e tiʻaturi tātou ē te Atua mana hope teie, ʻohipa i porohia ʻōna, i parauhia e ʻoe, ʻoia, ʻua tupu mau ā, e tē ʻite ra tātou i teie nei mahana, e rave rahi atoʻa mau ʻaivānaʻa ʻo tei parau ē, ʻoia mau, ʻua tupu te tahi faʻanahoraʻa ē, ʻua tomo teie nei ao i raro aʻe i te pape, e tē uiui atoʻa ra rātou, pēnei aʻe ʻua tano hoʻi, e ʻere pēnei aʻe ʻua tano roa hoʻi, nō te mea te ʻohipa tā te Atua i parau, ʻua tupu mau ā. Teie nei tē faʻahiti nei tātou, tē faʻahiti nei teie nei ʻīrava o tāʻu e faʻahiti i roto i teie pene 54, tē nā ʻō ra ʻo te Atua i roto i te Tenete pene 9 ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, tē fafau nei au i tāʻu nei faufaʻa ia ʻoutou. E ʻore roa e hope faʻahou te mau mea ora i te pohe i te pape tīrui. E ʻore hoʻi e tīrui faʻahouhia e pohe roa atu ai te fenua aro. E aha ia teie nei tāpaʻo, e aha teie nei faʻaauraʻa, teie nei ānuanua o tātou i teie nei i roto i te raʻi? ʻIa ʻite tātou i te ānuanua i te raʻi, nō te, e tāpaʻo te reira, e faʻaauraʻa te reira, ʻua hinaʻaro te Atua e parau mai, eʻita ʻōna e tīrui faʻahou teie nei ao, ʻāreʻa rā. Roto i te parau terā faʻaauraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa o te oraraʻa o te taʻata, tē vai noa ra i roto i te feruriraʻa o te Atua. Terā tōna auraʻa, ʻua ʻite te Atua te ʻino e vai nei i teie nei paraneta. ʻUa ʻite te Atua te māuiui, tē ʻoto nei tātou i teie nei mahana nā roto i te mau fifi atoʻa o tā te hara i faʻatupu i roto i tō tātou nei oraraʻa. E nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, e rave faʻahou ā te Atua i te faʻanahoraʻa, tē haʻapāpū mai ra tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tē haʻapāpū mai ra te Atua ia tātou ē, te mau taime i mua nei, e tīrui faʻahou te Atua i hara nā roto i te pape, nā roto rā i te auahi, mai tāna e rave nō Totoma rāua ʻo Tomora. Teie nei, nā tātou pāʻatoʻa ia e hiʻo mai, e taiʻo mai, e hiʻo mai, e tiʻaturi mai, ʻua hinaʻaro ānei tātou e tiʻaturi. Te mea i parauhia, nō te tīruiraʻa nā roto i te pape, ʻua tupu na, e ʻua parau te Atua, eʻita ʻōna e tīrui faʻahou nā roto i te pape, terā rā. ʻAita i faʻaea noa i reira, tē nā ʻō ra te Atua ē, e haʻatopa mai, haʻamaʻiri mai ʻōna i te mau auahi nō niʻa mai. E nehenehe tātou e parau ē, e aha ia ʻohipa e tupu, i te reira nehenehe te reira ʻohipa e tupu. Nā, e tiʻamāraʻa tō tātou i te tiʻaturiraʻa ē, i te mea i pāpaʻihia, ʻaore rā, i tātou e tiʻaturi. Terā rā, ʻia māramarama mai tātou, e aha te ʻohipa o te tupu i te tau o Noa. Tō Noa poro noa ra, faʻaara noa ra. E aha tā te taʻata ʻohipa i rave i te reira taime? ʻUa haʻamaʻahia teie nei taʻata ʻo Noa. Tē nā ʻō ra e maʻamaʻa tō te taʻata. ʻO vai ia taʻata e hāmani i teie nei pahi i niʻa i teie nei mouʻa? Tae noa mai i teie nei mahana, tē haʻamaʻamaʻa atoʻahia ra te mau taʻata o tei faʻaara ra ē, faʻaineine, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora. Eʻita te mau taʻata hinaʻaro e tiʻaturi. E te vāhi peʻapeʻa, e rave rahi te mau taʻata o tei ʻore hinaʻaro e tiʻaturi. E mai tei tupu i te tau o Noa, e rave rahi o tei hinaʻaro i te tomo roto i teie nei pahi. ʻUa taere roa rā. ʻUa hōroʻahia te taime nō te tomoraʻa, ʻaita rā te taʻata i rave i te reira taime nō te tomoraʻa atu roto i teie nei pahi, nō te mea, te reira anaʻe te rāveʻa e ora ai rātou. Teie nei mahana, ʻaita e pahi faʻahou, e aha teie nei pahi, ʻoia hoʻi, faʻaora ia tātou roto i te faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻaherehere ra nō tōna pupu taʻata. ʻO vai tōna pupu taʻata? Te mau taʻata o tei faʻaroʻo i tōna reo, te mau taʻata o tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua, terā te mea faufaʻa roa. Teie nei e ui tātou, tei hea roa tātou i teie taime? Hinaʻaro ānei tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua? Hinaʻaro ānei tātou e faʻaroʻo i te reo o tō tātou Atua? Nā tātou pāʻatoʻa te reira e pāhono. Te mea faufaʻa roa, te mea i porohia, te mea i faʻaauhia, te mau parau fafau i vaiihohia mai, ʻua tupu, e tē tupu nei, e tupu ā i mua nei. Nā tātou pāʻatoʻa ia te reira e feruri maitaʻi, ʻeiaha tātou e tīaʻi ʻia tae roa i te parau ē, ʻahiri vau i ʻite, e haere, e haʻapaʻo ia vau i te hinaʻaro. Te taime, tē faʻaroʻo ra tātou i te reo, tuatāpapa, ʻāmui, ʻa pure, ani te Atua, te Atua, e aha mea tā ʻoe e tīaʻi ra nō roto mai iāʻu? Terā paʻi te taeaʻe Georges, nō teie nei uiraʻa tā ʻoe, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e ʻorometua Hiro, nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nā tātou i teie poʻipoʻi. Merci, pasteur Tamanui, aussi pour les réponses que tu nous as données aujourd'hui. Et nous voulons louer le Seigneur pour ce temps de partage, voilà, ce rappel que, eh bien, l'obéissance par la foi, eh bien, nous amène, nous sauvera, nous et nos familles, hein. Donc, voilà, eh bien, nous avons terminé notre partage de ce matin et nous allons vous dire au revoir, mais surtout vous inviter demain à revenir de 10 heures à 11 heures pour une autre partie de cette leçon que nous avons entamée depuis lundi matin. Eh bien, j'invite notre pasteur Hiro à bien vouloir nous unir dans la prière. Merci beaucoup. Tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Atua, te Atua mana hope o tā mātou hinaʻaro te haʻamāuruuru. Tae noa atu i teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻo tē tuatāpapahia mai mātou. Tē pure nei mātou, ʻia nehenehe tō mātou nei mau ʻāʻau ʻia marū mai, ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo. ʻUa tuatāpapa mai nei mātou i te ʻāʻamu nō teie nei tāvini tō ʻoe ia Noa, roto i te faʻaauraʻa o tā ʻoe faʻaau e ʻōna. ʻOia hoʻi te paturaʻa ia, te hāmaniraʻa i te tahi pahi, e ʻia nehenehe ʻōna, e tōna ʻutuāfare, te mau taʻata atoʻa, ʻo tē hinaʻaro ʻia tomo mai ʻia faʻaorahia atoʻahia rātou. Nō reira, i teie nei poʻipoʻi ʻua hinaʻaro ʻoe nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou te parau nō te faufaʻaraʻa, nō te faʻaauraʻa o tā rātou hinaʻaro e ʻoe tō mātou Atua. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe i te mau taʻata atoʻa tē faʻaroʻo mai, i roto i teie nei tuhaʻa. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu e mātou, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene.